Kawitan tiangé polih genah ring suarga. Ahang tangis Sang Jaratkalu, ia tika karena. Boga samatra. Taler titiang matur ring lingsir, sané sampun lédang titiang. Taler titiang aturang parama suksma. Mugi napi sané kadoakan sareng semeton sami puniki gumanti pianak titiang sareng kalih puniki nemu kabagian, nemu karahayuan ngantos kapungkur wekas. Inggih, kadi asapunika atur piuning titiang. Krama dué sané mapesengan Ni Kadék Dwi Purnamasari, majanten krama dué saking krama adat Anyar. Sané ngrupaka puniki mantan juru adat duéné ring Tempek Kaler puniki Nyoman Sutarjana, Nyoman Sutarjana. Sané istri mapesengan Ni Madé Murtini. Punika janten keluarga dué saking krama adat Anyar. Puniki sané ngambil, sané ngambil saking jagat Jero Mancingan, sané mapesengan Madé Raka Parianata puniki. Sané ngrupaka I Putu Yudana puniki S.Pd., sané istri mapesengan Ni Wayan Ranci Widiawati, majanten saking krama jagat Mancingan. Dumugi Buda Pon Urip niki, Buda Pon Urip niki. Titiang puniki ngelepas swargin titiang puniki, I Kadék puniki, dumugi sang kalih puniki, sang dampati maka kalih niki, dumugi ka bénjang pungkur ipun sida raris ngwerdiang preti sentana sané kabaos putra sané saputri. Niki.